Inggih, wiakti pisan, ya. Inep kawanan punika Ngiseng Sekar, ya. Melah yén Ngiseng, saréné bunga. Inggih, wiakti pisan, ya. Mirib saja sanggup. Rasang Ratu Agung, ring dija niki genah widangé, matukar sareng uyahé aran. Bibi, kénkén unduk bibiné bané wédang ajak uyah tukar. Ampun, Monarang. Ibu niat, diri, ibu kakak, jangan. Nah, bangun kita tahu. Mirip-mirip Besar nih. Besar nih. Tuh, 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 besar banget. Ya, ada. Boleh, boleh. Ada. Apa ada nih? Ada Bumi Agung gitu. Ya, orang mau boleh, tapi mau orang kayak apa nggak gitu. Ya, tuh, tuh. Ada, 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 ada. Weh, wani. Pusing tuh. Ah, tuh, ada bedal punya itu. Kul, kul. Oh, si. Baru kul, kul nih. Lalu kul, kul nih. Ada, lalu lu. Meleleh, ada, ada. Ayo. Ané jani. Adik, mulai. Sambil lama takut. Ini pada bersama. Ini lawan Urian. Lawan Uri. Nah, dan ini iya, Bung. Lah, lah. Makin, makin, makin. Ada, ada, ada. Ini banyak. Ratu Agung. Kene, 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 mangke kene, nang aku. Nah, berkomit kalau ibu. Lagi. Ada cewek. Jero lanang. Sapasira sujana jerone. Dados wénten iriki ring pasraman. Akonina, akonina, ya, ya. Oh, ya, cerik itu. Oh, nah, cerik itu. Mirip, Bang. Ngontok bulane. Oh, takon ini ada lagi ini. Nah, sesautin begitu. Titiang sareng tiga niki saking Gandring Wesi. Mana rame saja, ada di Gandring. Sabar, sabar, sabar. Adi Ayu Dewa. Bener. Lestari, lestari. Eh, ipidan bé. Waktu cenik né ajak manus pidan bareng-bareng. Ajak manus. Ajak manus. Iya, manus. Hah? Iya. Iya, jumahné cang, jumah cangé. Oh. Dan dari besi. Bareng-bareng. Eh, Adi Ayu. Adi Ayu Déwa dong sakit beli. Beli sing ada lén. Wah, natén ratu ditu di Puri Gandring Wesi. Radén Bagus Wana Tirta Aditya, sing ada beliné. Agung gedé gelah. Dadosné Beli Agung saking Puri Gandring Wesi punika, Beli Agung. Bener, Adi. Inget ja di totonan. Mamitang lugra matur sisip titiang, Ratu Agung. Duaning titiang nénten uning, raris jauh-jauh matur titiangé wau. Titiang wantah rai beliné saking Puri Windu Kemang, Beli Agung. Nah, Adi. Adi Ayu Déwa, Chandra Déwi Déwa. Da nyén I Déwa manaksaya, beli suba nawang nyén sujatiné Déwané. Inggih, Beli Agung. Mawinan asapunika napi tetujon Beli Agungé rauh mriki? Dong I Déwa nakonang tetujon beliné mai. Nah, beli lakar ngorahang. Tetujon beliné mai, sing ada lén tuah lakar nyajakin I Déwa, ngajak I Déwa mulih kemu ka Gandring Wesi. Dadi rabin beliné, ada Nareswari ditu nampingin beli ngisi gumi. Engkén? Eh, Ratu Bapa. Mangkin dumun deh. Sané titiang, Ratu Déwa Agungé sampun madué istri, dados malih ngarsayang gabung titiangé. Kénkén Déwa Agungé niki? Eh, eh, awak, awak cerik, awak cerik mana tu oton, milu. Nah, Ratu Agung, undang macem-macem, eh. Cerik telung oton. Eh, Nyai manawan nah. Telah orang. Di sastra munggah. Ingat nih, di sastra munggah. Sang Brahmana jati wenang ngamet istri papat. Sang ksatria utama wenang ngamet istri tetiga. Sang wésya wenang among dadua. Sudra wangsa angwang abesih. Ngerti, Nyai? Bang Putra. Eh, eh. Mangkin pirengang malu tiang. Pertama, tiang ten demen maca kéten. Nak tiang nak hobi maca novel. Sing hobi maca kéto. Dong Putra, tiang arep takon mangkin. Kénkén, apa minta kurang, Nyai? Masa anak istri dogén dadi madu, ten dadi madu muani, Bagong? Nah. Ayo. Aduh, muani. Eh, ayo, Cai. Eh, nih, jadi kita telung oton, telung oton nih. Telung oton. Telung oton, nakonang memadu muani. Eh, amun Nyai dong memadu muani. Nih ada. Parekan ini kena dua. Engkén, ini apa nih? Dangur. Tengah. Mangkin dumun Déwa Agung, mangkin, mangkin. Ya. Napi nika Déwa Agung? Dados kénten. Lentris Déwa Agung. Lentris orang depan. Muané karu-karuan. Ayo, nang lentris. Tautin, Bu. Lu cari urusan. Ini orang lentris. Jangan lentris. Awak Arjuna. Dan ini kuluknya. Oh. Kuluk, kuluk. Apa nih? Usah. Reksana, reksana, ada, reksana, ya. Ya, oke. Eh, Bli. Adi jit beliné pindah ke madu, Bli. Ngapa mutiara ini, Ben? Apa nih, Bli? Nak duduk? Eh, ini krono kesaktian ada ini. Ingat pas masa SD. Wih. Ini apa ya? Karena ada nih kalung penugrahan ring Karang Sokong. Mana Karang Sokong? Itu ci meli kan? Orang-orang gitu nah. Jani, Adi Ayu Déwa. Nyak, apa tusing? Ngiringang beli ka mukaning masih. Inggih, Beli Agung. Yén asapunika pangandikan Beli Agung, titiang wantah nglungsur pangampura, Beli Agung. Wantah titiang nénten prasida ngiringang anggen Beli Agung. Adi Ayu Déwa. Yén saja I Déwa sing nyak ngiringang kayun beliné, cutet I Déwa kapaksa. Paksa. Ah, cekejut. Tuh, eh. Né malu ada. Rayu, rayu. Misi ngerayu, Bin. Kalau sabar sebagai laki-laki harus sabar. Rayu. Ah, ya romantis, romantis. Romantis. Ah, ini. Ini. Aduh, kan bisa. Romantis. Dia malu ini. Nah, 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 nah. Lagu ané Pakeneh-keneh judulné. Apa? Pakeneh-keneh. Nah, kira-kira. Ini. Adi bener nih. Mana makeneh-keneh? Ah, adi itu kene. Men kéngkén saya kene. Dini beli mangantosan, suba majanji ketemu di jalan. Umah dini beli tusing bani ngaliwat jalan. Rayu, Neng, rayu. Tungasané matemu di jalan, bebas iraga lakar mademenan, memilih temen di jedeng. Lega liang kana beliné. Itu masih beli di keneh tiangé. Ija jani ada melali. Tiang milu dija keneh beli. Prahon, prahon. Oh. Lan jani ka ujung. Tukadén suba biasa. Lan jani ka biandié. Tentu bapan tiangé melali beli. Lan ka gandring wesi. Tukadén umah beliné. Apang adi nawang. Aduh tiang sing kuat. Tepuk tangan. Ternyata dulu. Saingan sama ini nih. Apa? Ada kali rapat jam. Kasih gua. Jadi juga mah keningan nih. Oh, lagu nih. Déwa senyap kan beli. Ada beli. Kering, kering, kering. Nah. Di sini. Apin ja adi luh nolak tresnan beliné. Beli kondén karuan bakal keciwa. Beli nawang. Anak eluh manying jaran, tunding ngaper, yén tegakin gejir-gejir. Ulah pesu munyiné ngawak-ngawak. Napa aduh nyarak sing memilih mulu. Nyaru polos nanging mata kelak-kelik, ibuné pintar kitir nagih. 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 Ancuk beli. Yang wénten prasidayang yang. Dong I Déwa mula seken-seken nantah. Mula I Déwa mula ngalih getah paksa beli. Paksa. Jani sing bunga Déwa paksa. Aduh. Tuh, coba. Coba. Aduh. Ya. Puniki kocap wénten. Saha semaktu nasa déwa niki. Eh, nyén cai? Man cai nama. Masih sing ada lén. Kadén, kadén. Oh, oh, tawang. Sudah. Waduh, aku. Ya, aku. Oh, serem. Boleh serem, bumi sempit. Saya ngenén saja mau nyampe cakep bulu. Ngongkong malu si jalan aku. Aduh, ini sampun wénten anak nyekel mariposa, nak nyong, nak istri, nak. Jam puputan sampun wénten ngomong. Nggih. Don kadina. Ah, apa orang cari? Lirdon. Don apa? Don dadap, don perigi, don genep ada. Don pintu ada. Lawan nih, lawan. Bagi saya tuh. Lawan sih, lawan. Hah? Aduh, Bang. Min, awak gedé ke kéné. Dia masih macam mantap. Eh. Tahan. Bensin beli, wah. Royok beli, royok. Nah, dia malu banget, cai. Saja parekan orang ini banget. Tangkap ya, Prabu Gandring Wesine. Saksana. Dasar. Belok kalah. Belok kalah. Belok kalah. Pesuang. Saksana. Nah, saja. suba melaina. Tiga laku kejadian. Anak Ya, ya. Ada bicara. Ini benar. Jalaran. Dinané jani pang pedal beli nyatu. Mapan. Nyet kulit. Inggih, Beli Agung. Yéning asapunika pangandikan Beli Agung, titiang wantah saiki. Lakar nyati ring tatkalaning mati agung. Inggih, Beli Agung. Titiang wantah misadia. Né ada bunga mau. Pinaka rasa tresnan beliné. Mas Putra, Agung Putra. Paman, Paman. Inggih, Paman. Kemudian saat sepangan ngedep, jalan belah. Sapuniki Dwagung Putra. Titiang nglungsur ring Dwagung mangda rigelis mawali mantuk ring negara Wéda. Apa mirib ada biota sangkananga paman apang prasida. Sapunika santukan Patih Agung duwé. Ipun sampun wiwéka, malih wiwéka. Patih Agung Yaksa Sangkara ngawiwéka. Patut pisan, Dwagung. Nah, né jani. Sayaga gelah lakar mawali ka puri. Sakéwala kemu malu paman mapamit ring Ida Hyang Begawan. Gelah lakar mataki-taki. Inggih, Dwagung. Adi ayu. Nama ijo. Adi. Ini ya. Mapan ada buka Paman Patih Agung ngedep pemadahan beli. Nah, dinané ané jani beli lakar mapamit tekén ini. Beli lakar mawali ka puri. Lakar ngempuk kau kemumu angkara ni Patih Agung Yaksa Sangkara. Sakéwala disubané lantas pragat wicarane ditu di puri. Ditu lantas beli ngidih tekén adi, apang prasida adi nyandingin beli madeg agung di jagat Sri Kencana. Inggih, Beli Agung. Titiang wantah sairing tekéning Beli Agung. Dumogi pamargin Beli Agung mugi rahayu, Beli Agung. Paman Anom, di teman juga. Jalan jani sayaga. Pacang luas mawali ka puri. Lakar ngempuk kemumu angkara Patih Agung Yaksa Sangkara.